Niin, Peldik ise asub sellise laheda kuristiku juures, kuristiku serva peal. Peldikusse tulemiseks peab siin kuristiku serval natukene laveerima. Käepide on selline, et linnusitt hoiab teda koos. Ja Peldik seest siis virtsa kuhja peale on laotud paar lauajuppi, et sinna sisse ei vajuks. Et noh, ühesõnaga selline, et määrib sitte ära. Vaatame teist kabiini ka. No täpselt sama lugu, mingi väike auk seal on, aga kes see tahab oma jalga siia panna? Võimas. Ah, see hais. Ah. Ma arvan, et see on Peldiku konkursi võitja. Rämedamat enam ei leia siit kandist vist. Aga eks ma otsin edasi.